Sabroom ni moitri setu tui malkhung cholinai te Agartala gana ni Nishchintapur ni simi Akhaura jora Dakti rail cholinai Phasalo aulini Riyadul Jannah Jame Masjid committee ni luajimung bai songchajak thwirimani panda paimani yagulo koktwma thumnai ni bwskango abohai ni sakha haste ni montri okra Dr.Manik Saha Phasalo montri okra sakha montri vokrok Narendra Modi notice ni hamkrani bagai act east policy ni yapri na harka o policy rokno Dakti songchajak ni Dakti no moitri setu tui malkhung cholinai Avani logewa Agartala Nishchintapur ni simi Akhaura jora Dakti rail cholinai khani shaka bo যারা ভলান্টিয়ার ভাই আছেন তাদের বিশেষ করে অনুরোধ করা হচ্ছে যারা আমাদের মিডিয়া ভাইরা আছেন এবং যারা অতিথি আছেন তাদেরকে মিষ্টি দেওয়ার জন্য অনুরোধ করছি যারা মিডিয়া ভাই আছেন তাদেরকে মিষ্টি দেওয়ার জন্য যারা ভলান্টিয়ার ভাই আছেন তাদেরকে বিশেষ অনুরোধ করছি তাদেরকে মিষ্টি দেওয়ার জন্য and accordingly we have this Hira model he has given us. So naturally through this moitri setu it will be started soon, and from Agartala Nishchintapur will already trial run already occurred here, so it will be started very soon. I hope so. Coming to two more issues. Citizenship Amendment Act no tuiwi montri okra shaka kendra hafangni dage mumbai no joto nangkokmani yabrina harjanai khani shaka bo The government of India had notified the CA, and some of the people, those who were religiously persecuted in Bangladesh or Afghanistan or Pakistan, have got citizenship. Is Tripura thinking on this? Now what direction has come from Central, of course we are going to Khorsatai Kalaiwo 2015 Bishuwa Sabroom ni moitri setu snamnani songchajak o Bishuwa Foundation Stone of Yogurika Bharat Hakotor ni Montri vokrok Narendra Modi te Bangladesh ni Montri vokrok Sheikh Hasina 2021 Bishuwa 133 crore rang sobawe okotal snamjak moitri setu no Yogurika khongnai hakotor ni khorok ni kuchuk berem ni ojama aboni bishingte Bharat Hakotor ni kovane haste rok Bangladesh ni bishingte kovane haste bai gadalai manai Bharat Bangladesh ni halogno naisigoino o setu ni Zakha eba narok zakha o moitri setu ni bishing teke Bharat ni heavy equipment te cargo transportation Bangladesh teke notice of halimano te baisa bkhagong ke 2023 bishing 1st November Agartala Akhaura rail project no Fyoguri zakha video conference ni bishing te o project no Fyoguri kha khune hakotor ni montri vokrok Narendra Modi te Sheikh Hasina o moitri snamani o bebagai rang sobai zakha 1255 crore 10 lakh rang bureau report Akhaura